Red Dead Redemption 2 Ja, man Gaul steht noch in Valentine, jetzt haben wir doch keinen Mut Was geht ab? Herr Morgan, ich habe deine Anweisung, ich habe deine Anweisung Ich habe deine Anweisung, ich habe mich von Morpheus'embrief, nicht mehr, ich bin frei, ich bin frei Du hast nicht frei, Freund, du hast du krank Sit down, Reverend, wir sind fertig Du bist fertig Look at him, he ist fertig None of us forced liquor down his throat, Freund, I just wanted to play Now, firstly, wir sind nicht Freunde Don't make no mistake on that subject Now, secondly, he can't hardly see, let alone reason Now, reasoning ain't never been one of my strong points neither But seeing I do just fine You want to step outside or do a business here I just want him to finish the game Why can't we all just get alone? These are good men, Arthur, they're children of God They're children of God Oh, well, how's about you playing his place, huh? Oh, that seems fair Fair? Sure You want a game? Oh, yeah, spielen wir mal eine Runde I play a few hands Well, sit yourself down then Er krabbelt raus Ich hab ja nix mehr So, you two know each other anyway Don't seem like the lockbest of friends If you don't mind the same We go a long way back And now you're his chaperone? I guess it's something like that Can we play? I check He can't be no real clergyman He committed about five cardinal sins Just in that chair you're sitting in I think he used to be He's drifted a little So, jetzt haben wir ein Pärchen Life is a challenge To all of us Can you imagine him at the pulpit? If he could stand up On the forest day He turned water into whiskey And I don't remember much after that Oh, scheiße That this stimmt jemanden ass Disrespect him again And you'll find yourself in a bad time Deswegen geh ich mal all in Alright, alright Just trying to have a little fun here It is a game after all, mister Er callt Er auch Ich hab zwei Paar Aber Straße ist auch möglich Easy Für Christ's sake Mhm Yes Come on Let's keep this up You lucky son of a bitch Uwe König Mit Guinness 4 Ich will maximal nur einen drin haben Aber beide callen Vorm Flop Hm So, was hab ich Uben getroffen Er hat 56 Cent gesetzt Da vielleicht die Damen getroffen Ah, well Scheiße Der hat mit Sicherheit die Damen Zehn Cent Ja, da muss ich mitgehen Der hat die Damen Ja, dann ist Ja, dann ist Son of a bitch But lucky I ain't so sure Come on, you Let's move along Where is he? Who? The Reverend Where'd he go? I don't know Ah, shit Excuse me, gentlemen Reverend Reverend Swanson Oh, wer sind sie denn hier? Excuse me, I'm sorry Da haben wir hier irgendwas für unsere Ausdauer Keine Spuren Doch Nee So, hier ist mein Gaul Was ist denn hier los? Get your hands off him Hey, I didn't say a word You'll keep You stay out of it Get your hands off him now You son of a bitch What the hell is your problem? He's with me Oh, oh If that's immer so einfach I think that's with Gamepad viel cooler Aua You're going down Come on Scheiße Ich hab mich doch gedeckt, Junge Ich deck mich Oh, ich hab die falsche Taste gedrückt Ja Kackspiel Also prügeln mit Also ich kann die linke Maustaste drücken Aber warum ist die linke Maustaste nicht Oder die rechte Maustaste dann zum Decken Muss ich R drücken und Es greifen F ist prügeln und so'n Rotz Die Fresse, Junge Er weicht immer aus und blockt Ja, da bringt's auch nix, wenn ich R drücke Schloch Schloch Zeuge Was will der denn jetzt von mir Hey, du Komm zurück Du blöder Hund Bleib gefällig hier Alter Ich mach dich Messer, ne Himmelarsch Ist mir zu blöd hier mit den ganzen Idioten Jetzt geht der auch für Bahngleise Ich hab keine Ausdauer mehr Wollen mich doch alle verarschen Was ist denn in sie gefahren? Was ist denn in sie gefahren? Kommt ein Zug Er hängt fest Scheiße Sam Oh no you don't What the hell is wrong with you? What the hell is wrong with you, throwing me off a bridge like that? There was a goddamn train, you crazy bastard. Have I been bad again, Mr. Morgan? I'm sorry. I wish I was different. Let's get you home. Home? That's a wonderful idea. I could have tea with Margaret. Margaret? Who's Margaret? But... So, come on here. Kippers, please. Break's over, boy. Nur Stress hier. A flush of diamonds. Was ist das Lenny? Das ist Lenny. No problem, you shout out, Lenny. Tea, please. Er ist auf Jagd oder so. So, jetzt müssen wir den in sein Bettchen legen. Malzeit. I was wondering when he'd show up. You better sleep your way to salvation, my friend. Oh, what happened? Just the usual. Poor bastard. Exactly. Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him. Wer nicht ohne Sünde ist, Silber. Wer nicht ohne Sünde ist, Silber. Und ich würde mich freuen, wenn du dann wieder dabei bist. Bis dann. Ciao. Woah.